Lai hi Vajing School, Emmanuel English Academy Vajing. Chi school neinu hin pa min chulai hi. Tuni date 11 December 2022. High school muna hi GMFDI founder nu ahin, ama lamkaina a chulai muna hi taokhomna, Pathen thua kimanchah ding school chapang ho, adeh a 9, 10 ho chu na, exam bol ding ho taopina le Pathen thua tilkhouna ngaichat jeh uva kaga che u ahin. Chule tohkhompi, oi Pu Goulun ahin, committee member, tunia ama hin camera coverage in bolpi diu ahin. Ama koma handover kan bol ding tan. Aban bana hiche hoitah a shooting kibol ding ahi. Chulai hall sunga hi school chapang ho taopehna nei hon ding ahitai. Tuni hin, tua Pathen vacha ho, nute hi boi mong mong ahin, ahivanga chu maicham khat kasem a taona imanpi diu chu kadei jeh a jan hi invite kaga bol. Ama teni jong eisanpeh uvin. Hitabanga hi ngailutna jal a tuna eiho compound sunga hung chotlut jal uvin kakipah behseh in, amani jal in Pathen kathangvah in, amani chunga jong kipah thu kahin sei e. Pathen in phatthei boh hen lang, tua sanga hoijo le phajo a, anatohna hoa lolhing dingin Pakai min pen jong wish kahin bol e. Tuni hin kakipah mong mong in, tuchung thilsoh nahet diu ahin, nahet soh kei u ahin, hiche ho jeh a chu nangho jong koi tabang ham khat alungthoi jong na um maithei u na. Hitabang dinmun a kona chu ole iti ding ham ti ho jong na um maithei u, chapang ho lah a jong. Chijeh a chu nalungthoi lou ding u, tua Pathen miten taona eimanpeh uva cheng le amahon ahin sei uva kona chu ima jouse hi adih ipa chu hin kihe ding ahi jeh a chu ken sei jong leng natahsan lou diu ahi jeh a chu na. Amaho mong mong in hung seipeh uva, Pathen a taona ihung manpeh uva ahile imacha eisuse thei diu aumpoi ti chu tahsan a lentah anei a. Chea chu ken jong amaho kahin kouna, amahon kipah tah in eina sang uvin, boi mong mong ahi, amaho hi iche jong kiphat lamna kading ahi. Ahivangin la, ngaichat behseh jeh a chu ei jong kiphalam jou talou a, ga kisei jing ahi. Kakipah behseh in tuna hung ahi. Tengle, tuni hin tua Lingkah pa Goulun hi amaho ministry a hin member khat ahi ti chu. Ama sei, ama hi khatvei kaga mo doh doh le, kahin hetna kipat na chu. Sei ding ahung sei le, kiphat lam jeh a chu amaho hi kikol ngam louvin. Ama hi kaga kol jeh a aman, hiche ho chu in boipi jiu le. Hitabanga chu in hung kihou mat mat kiti in, Goulun chunga jong kakipana kahin sei e. Ama jong Pathen in phatthei boh tahen. Chuin, amaho jong lungkim ahi jeh uvin, tuhin ken phat sao tah la talouvin, kakipana jal in, chulai hin maicham kakoi in na. Ojapi le ojapu in phat hin mang lhon in tin, chuchu amanin achaichan geiya ahin man lhon ding ahitai. Chuchu keiman amasanga kahin phongdoh nom chu hichan ahitai, kakipah e. Amani phat lhon e. Nabonchauvin sun pha. Pakai pha e na le. Pathen damna eipeuvin. Ibukim lah chate ho lah kache ji teng le kakipah in. Ache kei chate khu in ve bu tong le imu lou. Sun phai tong le khotdop ding neilou. Na, ding tao te ti le jalou loi. Hijeh chun nangho kamu ji teng le ipi ham ahoi cheh, apha cheh ahi ji ji hin. Kipa um in, langkhat a igel le lhaset kum jong ahin na. Tuni hi keiho kahung lonau hi thil dang jeh ahipoi. Pathen thilgon hin tin ikimuto nau hin na. Kei hin nai 2012 ahin, in kahung lhun ahin. Visit kahung na ahin. First day, second day, Miailai Vajing hi kahung phah ahi. Tolin toh Vajing toh Molenphai kahung. Salpa then ka kimuto in, ka ho le ni kimuto pi in, school a ka hung in. Ni hin, keiho GMFDI ten, ka tup le ka dei pi nu, ka toh lona pi nu chu thil dang ahipon. Evangelist pung khat hung ding in tin, Evangelist Thanglinsei Haokip. Ama, tutua, na mu jiu am YouTube ma? Hi man pa khu na. Nga hel doh lou lou ta, akicha nu va. Mi aman ne ti pha nu va khu. Nga ho na kicha nu. Ka bazar a ka chu mi man pa, mi man pa ti ji le. Nunga neo pi na he nu vam kha ding ding nunga neo pi. Ama he va jing te ding a tun, atun nu va hin. Va jing a dishwash ana jo ji he. Na dishwash ana khai ji na. Dishwash jo chang a ta he ama Pathen vahchoi la sa. Camp crusade na ja vai ta e. Chulai Pu Golun na khat ding da mo ti khun. Ama eiho ministry ama jong ka member u kihoi ka kitho va. Ta eiho pao a tibukim lou na. Tahsa tibukim lou ministry ka bol uva. Keiho chang hi kitho ka hiuvin. Chukit le, ka hung nau pa in kan sei masa. Tipa jing school na missionary field le tin ken vang ka gel. Hiche a kona chapang ijat matric pass a lou le service bol a kisem doh tam kei het jong tam mong mong tan na. Hijeh hin lai school ho phathei dinga ka hung uva, he nu le he pa ka mu jeh in Pathen ka thangvah in. Pathen lhacha te Jesu khat doh dinga i phal lou. Mitchol vai ho dinga tibukim hijat i koi le, ipi dia khat kidol ham. Pakai na thu thu he kati. Tun jong matah hung lhai lut ding he nu le pa toh cha don khom a tou ding kati le. Tu chan a chu ka hung kichai school khat hung uvin na. Nahoi na thupi uvin na VIP uvin kei joh ka hung in na. Mi amun a hung in. Mi 20, 30 val hung uvin ta chu student na. Cornflake bol ding te abon uvin ahung uvin. Alu an pouvin, dal an pouvin, sum an pouvin, ahung uvin, hung vil uvin. Tu chan chu ka kimanchah u, ka nui u nom ka sah dan dan u chu. Ta ka kichai chai uva ka kigot uva lang kan dan. Ta lai ka lhun lhun le advance Christmas quarter sunga speaker ding ka hi kit uvin. Ta chu phat hi man tam ta ki busy mama jeng ahi e. Hijongle chate ho kan ngainat le, he nu le pa kouna ka ngainat. Chule ana ho jeh a chu na ling lau diu ka mu jeh a ka hung. He thei vai. Na kichat uva na tiu a jat ding ka ginmo chu, ipi kisei uva. Na hethem lou jeh uva. Ana kitaopi ho chu, kei loi pun ka boipi hon ho chu. School le vajing sumin si dinga hung hilou vai ve. Ne thei va, adamlou hung kipo hi chu. Aseidoh ho chu keihon ministry langa kona ka seidoh sah u hi kit lou chu. Athilha chu ama mama kipo hi chu. Vajing school a kamin ahung hung ka pat ne ti lou pi chu. Na mu uva. Hoilai kipan ham ati le. Pathen a hinna dihtah neilou, mi pengthah lou, Pathen neilou ho chu, nei na, ai na, na sang ahiu chu, tu hilou pi chu kum ni masanga na ta chu khat lou. 2 years ai tai. Ne thei uva ka sei dan. Hilai vajing a pat na na hilou, ana sa hung hiu chu, ne thei uva. Ala thilha chun, hoilai um jong la chun, thilha chun, Satan chun doi la kau chun mihing a jang bol tin la bol mo nam lou. Na in a nam lou la, hoi sunga na mu uva YouTube ma hoi na la sanu a bol chu na. Nanga ka sa sa. La sanu chu na mu lou, hoi sunga thilhan, a la sa ding kona ga jang bol a, hoi na kona po do uva. Hilai office mana ka sa sa chu. Nang chu Pathen chenna in khat nahi a, na, Pathen mi khat nahi le, na lhopha na chan chu Pathen gam hita chu na le. Pathen na neilou a na pengthah lou le, na chena chan na phana chan a chu Satan in nang, nan jui kit thei chu la. Ne thei uva, eiho lungthim a chu va, vajing khosunga thilha ma, school a thilha te miau a na ti uva, na ho chu na pen ahi so. Hichu dihlou ahi chu. Ne thei vai, lekha na sim nom lou man, bol dinga nam nom lou man, na nu te na lhap lou ding. Ka kicha uva le mi adam ngai hung puidoh tauvin, ka um nom he kitoh chu jou hi bou chu. Dongma na nei nom man na khala nom man. Kan ka het lou chu, ka vai hat lou chu. Chapang that that nai mu vang a, gu ai ho that that khala that that ni bou. Ta ve chu ne. Chola amu khom school a bol dinga amu khom kiti hoi na. Number one kidei kingaina bolna lam. Thepna jat chom chom hung. Khat teni na kivet to, na kidei hon ding. A lung hi ma phala khat nu hung na ding acting an bol. Cho to kamat to, na nisa kamat. Aval den ho dei chaloi, aval den nu dei chaloi. A madam ho miss ho dei chaloi. Oja pu dei chaloi. Dimset nu. Ini nisa katu hon kasei chu, ajo hilou na. Dihlou pi chu. Nang na dih lou jeh a na nat hi a na. Amun a jang a thilha chu, na um umna chu Pathen jong um, thilha jong um ti na haimil lou. Na kholang uva thilha um talou na. No kholang chu hol hi theng sana, lhagao theng banga bang sana, hilang chu nel hilou pi a. Pathen chenna chu lungthim. Hiche a thina, hiche a dam a, Pathen na nei teng le, thilha ijat hung na lut thei lou chance aum. Lut thei mong mong lou. Ahinla, mi tampin. Aumdan chu school nei teni chun chapang ho chu vajing sumin se ding le school sumin se ding a an pui hilou pi chu ahi pi. A student na hi jeh a, na damlou jeh a chu na. Doctor la kipui jong le chi hi, doctor lang side na nei poi na nau, a chi chom be kicha mi amu ahi jeh a chu. Mi muna lou chu doctor hon akoi lou mai thei chu. Na, aumdan chu kati. Mi mu ji ji teng le neh ding ti kiji. Ka gin ka sei khel lou, um lou mai thei he kati. Alu na na e khua khu se a, cancer le ya, ai e tha ma chu na. Doctor chu number one chu ya ding in na, Pathen in koipi miching mithem ho. Ala mi khat ahung in ka saman tham in, ka masang ahung lhai in, i ka mu in, ama chu ka mu phat le ka kichai ti chu, alou um lou mai thei chu. Ahijeh chu oja hon chi hi ahile, natna hi adih lou ahitai na. Chu chapang ho hi, taona in kipui le phan tah tah an pui. Keihon koima cha na taopi nge tang ka kou lou. School nei teni jong school le vajing min setna dinga an pui hilou. Adamlou an pui ho chu i taopi uva chu, lhu uva kiphong uva. Na, kol langa thilha ho ka hung uva, hiche chapang ho chu mi attack ka bol e. Adang na sukham kati le ka sukha thei poi, ka sukha poi. Na bon uva na kichat u ka thei lou. Pathen thangvah tau a. Amaho thum hi ka suboi, adang suboi pong ati. Iti tha ding tia. Ground laiya khat nu hi mit ka, athi ka chop ka ning ground a um pen a ka tha ding. Khat nu chu lhanmol kho ta langa ka tha ding. Khat nu chu in sunga, in lim sunga ka tha ding. Na oja teni um da le thi ding ta, chulai muna mithi thum kipudoh ding ta. Na le, vajing jong min se thei, school jong min se thei. Pakai in hu. Amen. Ne thei ba. Pathen in huhdoh u chu la. Oja pi ja le chu. Athi ding sa date akit ta chu, nikhat na one day, nikhat na thum va thei chu. Akithan ding dan dan chu gimnei val ding ta. Hiche chu ahile, vajing mipi te hi tah tah, nangho parents te hi tah tah, student te hi tah tah, school nei teni tah tah, na kipa diu chu. Kipa thu nang sei thei u chu. Athi ding sa mi thum, Satan a tha ding sa, Pakai mina huhdoh ahi pa chu kipa thu isei diu na le. Insung mite koma vajing a thilha mata kichat na dim lou. Vajing min setna ding um lou. Vajing a um chapang hung kipui jeh a chu, vajing min apha thu hi a. Vajing min setna ding khat cha cham lou. Ne thei ba. Chule school min setna ding khat cha cham lou. Principal school nei teni min setna ding su kicham lou. Oja min setna ding um lou, chapang ho min setna ding um lou. Ana chu ana hiu. Ana ho dam le phai talou, na kipa vai. Na loi ho thum dam chu na kipa va. Ale na lung u hang am. Kithi doh ta leu pha ding ngai pu ko ta dam ham na ti va. Kiti ngai lou. Chukit le Satan a chalak dan chu na het thei vai. Iti lai hi jong le. Kau ho doi ho khun mi abol ding ahile, thilha ahi jeh uva chu na. Tin boinu bang hin na ta chu, iman ta ve. Ajou asei thei chu, nang min ahin pat thei chu. Nang min jong apat thei chu, ale langa pa min jong apat thei chu. Hichu ho min jong apat thei chu, aphat aphat mo chu me. Mi min pan me atau mo, ne thei va, hichu khu tahsan lou. Hichu ma jong kan sei ji ko la na. Hicha mi min khat hi pan min tin na tong be to. Hicha an sei mana ka sei nu sei pa chu kau hilou pi chu. Vajing a upa jong chapang jong mi tampi Pathen jal a dam ta chu. Ken ka lungthim a kha ve ve houbung ho jong hung vin tin. Houbung mipi hijat dam ta kipa thusei hung te kati chu hou lamkai ho. Ka lunga kana gel ji chu. Khosung khat a mi khat a thi le houbung mipi te kikap jou kei ho le na. Ahin doh le kipa um lou. Kan taopi chu kan kithopi u chu le kihon na. Akhut le nei ngailut thei u chu la. I kito, i thokhom nau ti le i chu. Na um dan chu. Tuma lama chapang khat jong ka camp bol nan pu lut uva. Na chapang neocha khat khat jong. Gam le lei min apat chu, ka pho chu. E, na jouse hita. Thilha, thilha, vana pat a hung kison lha thilha. Nangin vajing a mi min na pat na dim lou. Nan pat sot le kati u le. Ai cha chu adi an ti se. Hilou a nang jong mi thilha ka da jong sei ti lou. Ai ta lungnop mo na pi ham a deichat ham a kina a pi te ham a cha te ham khat min kha pat ji chong bai na hin ko ba na tahsan lou diu chong. Mihem koima cha bo a pi ngim lou piu chu Pathen chang ani. Ne thei bai. Thil a hon na toh di phat le mi min a pat ji. Eihon Pathen na mu kha uva. Pathen a me ti chi ti he na vang. Hinna lekhabu theng i sim uva. Khat le khat i kitilkhou to uva. Tuna kei jong Pathen mina hung kahi. Nale, ajo ajo Pakai hung masa cross len tah khat ahin puna, "I am Jesus," ahung ti lou. Ahivanga Pathen cha kahi, Pathen a me ti na tahsan chu. Pathen mina i tao chu le, nale, hichi bang banga Pathen in jong eiho eija uva na toh banga chu, Satan in jong mi mina ja a na toh ji. Hichi het khan thei thil pai mo. School jouse, boarding jouse, Pathen jal a relation kinei chu. Na hung u chu keini koma. Tuna hung te jong hia, hapta masa jong boarding khat na kache na, masa khat na kache na. School ho jong hung u chu. Na school len tah tah, Pathen loupina ding ga kisei le. Solbrook school te ho jong hung uva, Tibukim le ho hung panpi uva, na school nei te ni Pathen ahet hon chu kipa um dan chu. Ahile boarding sung gil dunga na, mun tina hung u chu school nei ho jong. Nale, kitao khoma Pathen kithangvah. One day seminar kila, chapang ho kihil jia, hita chu program kigong ja, kitao khom soh kei. School ho, nangho seh seh lou chu, nangho school a bom ahi na. Tuna kan taopi te chu, ijat lom lou van polut u tan. A school, a boarding bol pa chu kingai si lou chu. A boarding bol pa, boarding sunga chu thil hao mi lou pi chu. A boarding a hung um kha ho chu. Anu le pa na la alal cha cha. Taona mang lou cha cha, akihoisah cha cha, taona man sanga lekha line khat bai hat di masat sah ho cha cha. Jesu pang louva lekha them nahi a, Jesu pang louva service nabol a kanat na ding lou. Ajeh chu boi ta chu hethei uva. Ajeh chu alom lom a hung kipolut jeng kei loi pun kaboipi hon. Langa school khat a min kisei ta ta, amaho jong hap mal hita chu. Khat nu dei dei chan po uva counseling kabol hon le pengthah ta chu. Apengthah jou, hapta khat jou langa hi ahin pui kit uvin tin le. Pa, ta evangelist pu ni ngai ta ma, tan sak to pe. In ahung lhun lhun a. Ni eng bol hon ho, ni that hon in ngaidam thu ma hung kahi. Hiche nu tha dinga, kaji dinga, kana dei tan thilha kahin, Kangpokpi langa pat. Hiche pa hin ati chu akot a chu, kale pu akot a chu kahin. Hiche pa hin counseling abol a pengthah sah phat na, kakichenpi thei talou, sunga kaum thei talou. Hijeh a chu kadalhah tah ding jeh a. Nangho hetthei a ngaidam kithum a hung kahi. Pathen loupi, Pathen hetna pengthah phat na. Hetthei uva, thil ho jong ngaidam hung kithum thei. Apetna chu ahel ho chunga lunghang a koi koi chu kau ahisah u tam. Dihlou chu na. Hichu chu angai hilou chu me. Thilha doi le kau chu vana kon a hung kison lha um sa. Imelmau ikidoupiu. Missionary ho, hoi na pastor ana seilou hong, Satan gal sah de tilou hong. Satan chu koi hong. A Satan natoh chu ipi ham, hu, jon, thanhoi, thenlou, kinah, kinil, kimitthi, lunghan, loi, tumsim, kibung khan, kilang khan, kithangset, jukham, elto. Satan natoh. Hiche ho jouse chu kanei poi ti mi beta. Ahi chu toh chu nei kidou chu le, nale Satan gal isah. Hijeh chu Satan ampui ti ho jong chu Pathen hou hi hi beta. Jong kit ta chu. Ale um nai nati uva. Um sa chu na. Ilung a thu ni sei ve to. Thil khat ga gu gu le chun. I gu gu na ko ni gu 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 nang Pathen cha ne ti khat hung ging ve. Lang khat na hin. Chu mi na mu lou pu le gu tang chu chu. Mu pe pe chu chance pe ki gu nang thai mang jan tam chu ve ta. Nati uva. Ahilou le, jou nasei got pe ta hun. Khat pastor pan jou nasei lou le tia. Pathen koma jou sei lou ding kati a, khat kun. Sei ti sei ta ta nasei lou, nakilhat lou le, ti lou le. Na jou sei nakilhat lou ti ve ta. O jou ho kom, i val den ho kom, i jou kisei ve. Hiche teni khu ging ji lou ong na. Ahilou hoiche jou chu jop diu ham ka gel diu. Ha, bol hih in tipa chu jop diu ham, bol hih in tipa i jop diu ham. Bol hih in tipa. Na vaicha na genthei be sa na loinu sum chu gutang, a sampu chu gutang, a mainu chu gutang, am dan chu na. A van chu gutang. Boarding hostel lang hong ki guto chu gua gucha thei chu na. A loi ho van a vet la la gu ding set ji chu. Na ho chu kati lou, mi na hung report ko ka he chu. Hiche chu Satan in natoh kiti chu, Satan ampui ti thei hilou dan. Satan in ibolsah, gucha, lacha, kinah, kinil, loi tumsim, kibung khan, kilang khan. Mi ni bouseh kivop thei di hilou pi a. Ibona ucha tabang a um khom sese kilungset. Numei sese, gollhang sese kho upa pen ti tabang a mu di. O, pasal sese numei hoi na naonu bangin gel ta. Hethei a. Nanao banga nagel teng nalungthim se talou. Nahet tam boi? Nanao banga nagel ji nabang. Pasal hoi pha ji lou. Lungthim mo se na se. Kei a nu ti. Themkhat nahung ngou thim a, sam ahung sao thim nadei chale ye. Kibol ngai lou chu nahet lou ham. Inaonu bang banga moi vetkol ding. Najinu banga navet lou ding. Hiche jon lunga navet chu mi chonse na chu kaose sanga poh jo. Numei ho jong nahet vai. Pasal ho chu. Ye kivan na an ne ma ho a haosa. Deichat lou ding. Tulai pasal in numei, na numei deichat lou. Numei jong pasal deichat. Lekha phatah tah kisim ding pasal ho chu boipi lou ding. Aloi nu banga ye ye ye. Ani bol da ha. Numei ho jong pasal abol mai ti. Ahel tave o, he tave a. Kati ja behseh. Nungah ni kitho ji uva gollhang khat abol cha ji. Keiho phat lai chu gollhang imu phat le kisel a. Gollhang ho a mi ali tabang kihe. Itai to la mo lang kinga cha kidon ngai lou. Hitin kisel, hitin kidon. Ai, kikhoi bu phat jong um e. Gollhang ho masanga cha kidon lou. Tulai a pi pa, gollhang ho ko so, je to boi. Asa khao so, je nungah abon na. Kiro le le tamo kha kono mo min ti ti ja na mam the. Ka ki im di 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 ke. Ja cha nam ji la. Numei hin dan jong kha ngai ta ne the. Bang boi no na khuti le kati nei lou. Nungah gollhang hin khom a boi, lekha simna boi tam jo. Ne the ba Satan in chance la. Hichu case jong chu nung hi tau na ho bang. Oh. Boarding school a kai mi ho cha mi do ngan chan. Cha nong na mi do bu. Ne the vai. Chule tu chunga ana ho chu na kichat lou. Ne thim thei ta va. Ka do sung ke ta, adang ho na suboi da ham, aboi man kati la, um poi. Amo thum hi tha dinga ka tup mo mo. Sona pa na kan tup mai ta, kan jui lut mai ta, en lang ma. Hilai muna thilha um lou ti chu. Ta cha nute koma, na chi na pui do diuvin, counseling a na hung diu lou ti chu. Am dan na mo am, ana ho chu. Ana ho chu tai kan counseling kan bol ding. Kan bol chai phat hung lut ta ve, to imacha ti ta lou. Imacha cha lo thei ta lou ding. Oh, pen tha o phat le. Ta he, amin ka ji do hala ke lo ya pun ka ko ba mo chu counseling ba. Chu kho mana chu thilha ni kichat. Nunnem behseh jeh a kichat na ding um lou. An ha ngol le ngol le kichat lou. Pathen dei banga um. Ojate thu man ding, i lekha phatea kisim ding, taona kiman teitei ding, Jesu thisan a kisel teitei. Oh. Akhuti ahile, Satan in imacha na lo thei. Imacha ka lo thei pouve, ti chu ka doh soh. Hia chu tuna hi, nangho toh kimuto a, nangho taopi na. Oja pi hung neipi na ti jeh a ka hung oi hin na le. Ka loite jong houlim thei hin na pi jong le. Ka loite ni. Kei nang hung ding ta na te, kei in ngan si man ja chu kei hung ding ahi in. Ta na lung ap kai nau ma, na kichat nau ma, na boi nau ma, na hin sei vin na. Taona na ngaichat na taona kan manpi le, keiho phat hi chu hung ding kai tan. Chule na nu na pa te ho jouse na na hetsah diu a kon ka sei lou nom pe lou chu. Ne thei vai. Boina sem lou. Ahithei chan a Christian ngan hi uva tao khom na. School a ana amai le eiho mopohna chu na taona lhahsam jing. School jouse dai tao ngai. Khosunga ding ngai tao ngai chu la na, khosung jong Pathen in phattheibohna dai tao ding chu. School sunga chapang khat na chu khopi miten jong pohna thei ngai. School lou hi, asunga lhagao tampi me eiho a hi ti thei ngai chu na. School dam theina dinga khopi mite dinga mopohna taona hi chu. Nang chu khopi mite cha nahi chu, nang jong khopi mite cha nahi chu. I chau nahi chu. Hitabang chu lunggel i nei soh kei diu. Asunga lekha sim ho, in sim lou le nam natong ihi kei lou chu na. Missionary jong ihiu, nam natong jong ihiu. Amen. Hichea kona Pathen in jat le nam a dinga miching mithem tamtah in sem doh dingin Pathen phattheiboh hen lang. Hitabang thilha sanga an suboi ho um jongle kichat ngai lou hin pui leu chu. Ne thei va, i kitho diu ta chu. Ahilai muna, school mun le vajing muna thilha che ngai poi. Oh, hiche chu, chi che ma na he. Koima chan, ima chan na lo thei lou diu. Na le, Pathen chate. Ana ho che nam lou na, na tho tho bou chu. Chu chu na het diu hin tin. Kei sei nom ahilou le. Na hetthem diuva ka dei point hijat chu hi. Taona ngaicha na mu gam. Na khut dam o taona ngaicha sese. Oh. Loupi pen, hallelujah, Hepa. Khojing School mana ding, GMFDI te ngaichatna le kouna kana chang uvin. Hiche bang chun ahung kham kham keiho chang kahung kalsong uvin. Hiche school muna um kacha kanaote le hiche school le Khojing khopi a dingin nakom in katao uve Pa. Tumalama kachateu thum damlou dam jeh a, alunggim le aboi le thunoh alungjin a hethem lou um khantin. Pakai nangin hethem theina peuvin lang. Hiche kachateu a jong kicha louva, a Khojing mun le school muna thilha um hilouvin. Nachate hi amitin a Satan in itile kasuhlhuh ding ham, itile kapuimang dam ta mitin hi attack abol jing ahi bou. Hiche jouse kachate hetsah uvin lang. Amen. Namin a taova, lhagao bon mihing an attack ding le iti kahuh ro lam ti chihna joh napeh dingin nakom in katao uve. Amen. Khopi mite jong damna pen, school a um chengse, jet le vel kisukhom chate chengse jong phatthei boh in damna pen. School hin bolna lhacha teni jong phatthei hin boh in Pakai. Amen. Hilai muna kona missionary tampi, kagam kanam diuva miching mithem tampi neisodohpi jing ding jong kahung taovin ahi. Amen. Loupina hung chang in tin. Hichan chan neipuinau kipa thu seiyin. Lhagao boh, mi thum asuboi jeh vel a adang ho toh sukha lou ding, attack hin bol lou ding Jesu min in thu. Amen. Hallelujah. Amen. Jouse. Pakai Lhagao Theng thilbol theina, lungmonna, kipana, chamna nanpeh a phattheina boh dingin. Achung cheh vang kichoisang dingin, phattheina boh dingin nasohte keiho changin, Khojing khosung mun le school a umte le kabon uva dingin, eingailu eilungset u hingjing, hatchungnung Nazareth Jesu min in kahung kitaopeh touvin ahi. Amen. Amen. Idei pen tah u, hitabanga maicham a taona ihung manpeh u chu ikipah uvin, Pathen, amani asia Pathen miten eiseipeh u itahsan u chu la na. Tunia, to ministry, na thei dinga, mun hong thei a, Pathen kathangvah e. Mun hong kon jiuvin, chapter hong close tu kari ji. Na. Lung mong mong tam. Cha cha na Pathen cha hi na. Asu neo khat da nei nom kha wa la tia chi ke ham phat kan la do wa ngailutna jal a ka hong uvin. Ana lungthim va ipi ham. Lunglum mona neo neo, ana um kha le tunia pat na. Bona na la mang diu. Oi pi na bonin kicheh tah in hil tauvin na. Pathen chate chu i um um nauva chu. Pathen cha ihiu chu le ipi kichat diu na. Leiset a chu Satan um tina alha khom ihiu bou chu. Hia chu Pathen nei chu poimo. Tin kihon jong chulai mun. Ipi chu um ham um hih teng le. Tunia hi Pathen mina. Jesu mina kahung chut lut na. Keimo hina imacha thaneina kanei pouve. Hijongle Pathen lhacha hina. Nin ngaichat nung la Pathen mina kahung chut lut na. Pathen mina hung chut lut ne tia nasan diu na. Lungmong sela lekha nakisim diu. Lungmong sela, lolhinna tete na pan nala diu ti chu kin jong kadeisahna le, tilkhona neo khat kanei hin kipa ume.